Si jan yo di mwen fatige en anglais, I'm tired. Men gen lot fason ka di I'm tired en anglais. Ou yo di I'm tired, ou ka di I'm exhausted. Ou ka di I'm feeling burnt out. E ou ka di tou I'm feeling drained. Ou ka di I'm worn out. Ou ka di tou I'm spent. Ou ka di I'm dead beat. Ou ka di tou I can hardly keep my eyes open. Bon, sa e pou moun ki komanse fon en anglais ou mwen. Pa oubliye, se vidéo sa nan favorite pou ka toujou genyen, partage la avec l'autre moun tou konen ki fek vin nan pays ya ki ta remen parler langue nan. Pa oubliye ki ton ti commentaire di nou ki sa ou même ou kon di, ba vidéo sa on like et sou pa ou sur TikTok encore, c'est parce que pas follow page mwen yan. Male, peace. Ki jan yo di mwen fatige en anglais, I'm tired. Men gen lot fason ka di I'm tired en anglais. Ou yo di I'm tired, ou ka di I'm exhausted. Ou ka di I'm feeling burnt out. E ou ka di tou, I'm feeling drained. Ou ka di I'm worn out. Ou ka di tou, I'm spent. Ou ka di I'm dead beat. Ou ka di tou, I can hardly keep my eyes open. Bon, sa e pou moun ki komanse fon anglais ou mwen. Pa oubliye, se vidéo sa nan favorite pou ka toujou genyen, partage la avec l'autre moun tou konen ki fek vin nan pays ya ki ta remen parler langue nan. Pa oubliye ki ton ti commentaire di nou ki sa ou même ou kon di, ba vidéo sa on like et sou pa ou sur TikTok encore, c'est parce que pas follow page mwen yan. Male, peace.